Y hola, ¿qué tal? Muy buena gente de YouTube. Bueno, estamos aquí en otro video. Bueno, este video va a ser para hacer un unboxing de algunos audífonos que me compraron. Bueno, perdón, que yo compré. Bueno, vamos a abrir los audífonos. O sea, hacer el unboxing, vaya. Pero bueno, miren, como verán, aquí están. Miren, nada más los audífonos. Bueno, no los he abierto aún, pero bueno, ahorita los vamos a abrir, claro. Miren cómo la cámara está. Miren, vamos a abrirlos de acá. Acá tienen unas abrideras. Miren, de aquí. Ahí está, como pueden ver, ya se abrió todo. Bueno, miren, vamos a sacarlos así, con mi cabeza. Bueno, pues esta caja, pues, afuera. Ahora llegó la parte más importante de todas. Ay, perdonen por eso. Ahora llegó la parte más importante, que son los audífonos. Miren nada más. Bueno, vamos a... Miren nada más. Con esto os voy a grabar, Miren. Aquí está todo. Miren. Tiene una compostura muy bien. Miren. Les voy a mostrar. Les voy a mostrar los audífonos. Miren. A ver. Ahí está. Miren. Los audífonos están muy bien. Miren. O sea, ya sé que algunos pueden apretar. Pero no apretan, miren. Están muy bien. Ya tiene un conector aquí de estos para la tablet, vaya, o algún dispositivo. Y miren, donde le dejé, esperen ahí. Bueno, pues como podrán, ya no tiene nada. La caja. Solo tiene unos instructivos que están por ahí. Pero bueno, eso es lo de menos. Lo más importante son los audífonos, que es lo que estábamos haciendo el video. Miren, además, qué chuladas de audífonos. Espero que les haya gustado este unboxing de audífonos. Espero que le den like, suscríbanse si no están suscritos. Y adiós.